Jadi bendera ini adalah bendera lokal Aceh yang sudah sah. Geubi peuék kuat. Meunyoe memang ureueng nyan han geubi peuék bendera, berarti ureueng nyan pengkhianat uroe nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara-syedara lôn mamandum. Teuingat lôn lom teuntang video daripada Fakhrur Razi, ya, nyang cuplikan jih na bak phon konten nyoe. Nyang geupeugah lé Fakhrur Razi nyang bahwa bendera Aceh ka sah. Ya. Keutika Fakhrur Razi nyan berdelegasi. Nyang dikheun lé mahasiswa, meunyoe ka sah, peuék. Ha, meunyoe hana peuék, ka keuh ureueng nyan pengkhianat, meunan dikheun lé mahasiswa. Nyang peureulée tapeugah, syedara-syedara mamandum, kamoe rakyat Aceh, hai teumasok lôn seucara pribadi lé, mantong sangat mengharapkan bendera Aceh nyan beujiék walaupun dalam polemik. Meuribée-ribée acara, meuribée-ribée macam ka polemik, nyang mana polemik nyan ka jipeugah bendera Aceh ka jibatalkan ini itu segala macam. Nyoe geutanyoe rakyat, kamoe rakyat, bah jipeugah meunoe, bah peue jipeugah meudeh, mantong sangat mengharapkan bendera Aceh beujiék. Teuma komen syedara-syedara geutanyoe Aceh nyang laén, keupeue ilée bendera teuma nyang geupike keu han geupike keuseujahteuraan rakyat Aceh. Nyoe nyang peureulée tapike dilée. Kareuna pakon? Nyoe ureueng Aceh jinoe udeb susah, udeb seungsara di nanggroe nyang kaya. Memang nyan sangat peunteng cit. Artinya, keuseujahteuraan rakyat Aceh leubeh peunteng dan bendera peunteng cit, kareuna meunyangkot maruah rakyat Aceh. Teuma syedara-syedara seukalian, pajan teuma tapeuék nyoe adalah harapan-harapan nyoe sang-sang ka pudar di kamoe. Seumangat ka gadôh, ka hilang. Beumacam-macam polemik nyang timoh, apalagi barô-barô nyoe geupeugah lé Mualem, bendera nyoe akan jiék siat teuk, teutapi meunjeulang revisi. Revisi pih, meunurot tadeungoe-deungoe, revisi jinoe teungoh direvisi undang-undang peumeurentahan Aceh nyoe, na kheueh bak DPR RI dalam thon 2022 nyoe. Peue keuh ék seuleusai polemik bak revisi masalah bendera dan masalah hasil Aceh pulang keu Aceh? Nyoe tameulakée bak Allah beuseuleusai, tapi rintangan cukup that rayeuk. Nah, pakon tapeugah meunan? Beumacam-macam cara tarek ulur keupeuntengan, seuhingga bendera Aceh nyang göt bék jiék di Aceh. Meunan cit hasil Aceh nyang seusuai deungon undang-undang peumeurentahan Aceh nyang ka jisahkan lé SBY, Presiden Republik Indonesia, bak thon 2006, nyoe pun teujadi tarek-tarek ulur keupeuntengan. Seumoga bék na lé tarek ulur keupeuntengan, utamakan keuseujahteuraan rakyat Aceh, kareuna rakyat Aceh diakui hana diakui oleh peumeurintah pusat, na kheueh Aceh nyoe tonggak seujarah bagi lahirnya negara Republik Indonesia. Jadi, jangan salahkan eunteuk masyarakat Aceh apabila masyarakat Aceh hana jipatéh lé, jipeuék laju keu nyang galak jih. Nyoe kareuna masyarakat Aceh jinoe mantong sangat antusias, mantong sangat geuharapkan bendera Aceh nyoe kiban cara beujiék bak thon 2023 paleng kureueng, meunyoe geupeugah di Mualem cit bak 2022 nyoe bak buleuen 12, insya Allah. Meunyoe na seusuai ataupun meunyoe ka lheueh direvisi. Dan tameulakée, bendera Aceh nyoe watée direvisi bék meuubah. Meunyoe meuubah sama deungon ka kaco lom nanggroe geutanyoe, syedara-syedara seukalian. Maka nyoe harapan daripada rakyat Aceh. Kon sidroe dua, ramé nyang meuharapkan bendera Aceh beujiék dan keuseujahteuraan Aceh beujibi lé peumeurintah pusat seusuai deungon peue nyang ka dijanjikan meulalui undang-undang peumeurentahan Aceh. Seumoga para peumangku keupeuntengan bék na lé tarek-tarek ulur keupeuntengan deumi keuseujahteuraan dan keumaslahatan rakyat Aceh. Sekian, teurimong geunaséh. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.